Meddwl bod ni'n barod i fynd a bod ni'n fyw ar draws Cymru gyfan ar gyfer y sesiynau hynod o gyffroes yma, neu dwi wedi bod yn edrych ymlaen at y sesiynau yma beth bynnag ers spel, achos bod nhw'n sesiynau mathemategol. Huw Davies ydw i, a dwi'n gweithio'n e-sgol, a dwi'n cael pleser cwmni ddau berson pwysig iawn pnawn yma, Dr Thomas Woolley ac Eva Maher o Adran Fathemateg Prifysgol Caerdydd, sy'n mynd i fod yn arwain ni drwy brosiect Cyfrinachau Curo. Cyfrinachau Curo, wel be mae hynny'n olygu tybed? Wel, da ni'n mynd i fod yn mynd ar daith drwy ambell gêm, mwyn gweld os oes yna gyfrinach tu ôl ennill y gêm bob tro. Felly, da chi'n mynd i gael lot o tips pwysig a defnyddiol heddiw mwyn gweld sut fedrwch chi ennill gemau gwahanol bob tro. Os ydy hynny'n bosib, wrth gwrs, falle pob gêm ddim. Some games aren't, they're random, aren't they? We can't win them every time. Ond os oes yna bosib ennill nhw, dyma ydy'r lle i fod. Da chi'n mynd i gael lot o driciau mathemategol mwyn ffeindio allan heddiw. Ond, cyn i ni gychwyn arni, ambell beth i'w nodi. Fel ydych chi wedi gweld yn barod, mae'r meicrofonau i ffwrdd ar eich pen chi. Dim ond ni sy'n gallu defnyddio'r meicrofonau, ond byddwn ni'n holi wrthych chi ateb lot o gwestiynau ac yn y blaen, a fyddwch chi'n medru gwneud hynny drwy'r chat. Felly, os ydyn ni'n holi cwestiynau, newch yn siŵr bod chi'n ateb yn y chat. Triwch gadw defnydd y chat just ar gyfer hynny, achos mae yna gymaint ohonoch chi, mae yna dros 200 o ddysgwyr yn y cyfarfod yma pnawn yma. Os fyddwch chi'n defnyddio fo mwyn dweud helo a sumai ac yn y blaen, mae hynny'n hyfryd, ond fyddwn ni'n colli trac ar yr atebion. Felly triwch ddefnyddio fo just ar gyfer yr atebion os gwelwch yn dda. Camerau wedyn, mae hynny fyny i chi. Os ydych chi eisiau rhoi camera ymlaen, mae croeso i chi wneud, ond does ddim rhaid. Ond cofiwch eto, jyst bod ni'n ymddwyn yn addas os ydy'r camera ymlaen. Dwi'n siŵr o gnewch chi, achos mae gennym ni ddysgwyr blwyddyn 5 a 6 cyfrifol a doeth yn ymuno fy ni heddiw'n does. Mae'r sesiwn yn cael ei recordio hefyd. Os oes yna unrhyw beth yn poeni chi, allwch chi holi yn y sgwrs, yn y chat unwaith eto, a maen nhw'n i gydrio cadw llygad arno fo. Mae gennym ni Siwan o e-sgol hefyd yn cadw llygad ar bethau just rhag on. A hefyd ar ddiwedd y sesiwn, fyddwn ni'n cynnal quiz Cahoot. Felly fydd hi'n ddefnyddiol os nad ydych chi wedi gwneud yn barod, holi wrth athro neu cynorthwyydd, falle bod nhw efo chi ar hyn o bryd, os di'n bosib defnyddio dim gliniadur, tablet neu iPad neu rhywbeth debyg mwyn cymryd rhan yn hwnnw. Ond neu falle byddwch chi'n defnyddio'r gliniadur ydych chi'n defnyddio mwyn gwylio'r cyfarfod. Felly, nhw'n ni symud ymlaen i'r sleid nesaf. A fel dwi wedi sôn yn barod, mae Dr Thomas Woolley ac Eva Maher yn ymuno fy ni mwyn arwain y sesiynau yma heddiw. Dr Thomas Woolley yn ddoctor yn yr Adran Fathemateg, felly mae o yn gwybod ei stwff efo mathemateg. Ac Eva yn ddysgwraig neu myfyrwraig hyd yn oed yn yr ail mlynedd yn Prifysgol Caerdydd ac yn ymuno mwyn arwain y sesiynau ar y cyd a Dr Thomas Woolley. Felly, da ni'n ddiolchgar iawn i chi am wneud hynny, a dwi'n edrych ymlaen i weld sut mae ennill y gemau yma da chi'n mynd i fod yn cyflwyno i ni heddiw Efa. Felly, ffwrdd â ni. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch Huw, a croeso pawb, mae hwn yn diwrnod rili cyffroes i fi fel fyfyrwraig, felly fel wedodd Huw, dwi'n fyfyrwraig ail flwyddyn ym Mhrifysgol Caerdydd nawr. Dwi wedi bod yma nawr am blwyddyn a hanner ac yn astudio mathemateg ac yn rili joio. Un o'r pethau o'n i'n rili mwynhau'n ysgol oedd mathemateg ac yn enwedig ysgol gynradd, gan bod lot o sesiynau rili creadigol a chyffroes bod modd i ni gwneud. A heddiw, dwi'n gobeithio gallu cyflwyno un o'r reina iddi chi dros yr wythnosau nesaf hefyd. Felly fel oedd Huw, ni'n dechrau heddiw gyda Cyfrinachau Curo. A fi am ddechrau gyda cwestiwn i bob un ohonoch chi, sef, ydych chi'n gwybod sut i chwarae carreg papur siswrn? Os ydych chi'n bod yn rhoi rheolau yn y chat, os gwelwch yn dda, bydd Huw yn cael look. Ie, byddai'n cadw llygad. Ydych chi'n gwybod y rheolau? Gyrwch eich negeseuon rwan. Mae rhywun yn dweud ydw, ond os allwch chi roi chydig bach fwy o gig ar yr asgwrn na hynny. Beth yw rheolau ni wedyn? A dyma ni, felly dwi'n gweld wan papur yn curo carreg. Good, da iawn. Carreg yn curo siswrn, yndi, da iawn. Un arall, mae un mwy. A siswrn yn curo... Pwy sy'n mynd i deipio fo gynta? Siswrn yn curo papur, da iawn. Da iawn. Ydy, da iawn. Maen nhw'n gwybod y rheolau. Perffaith.
Felly, dyna ni'n mynd i chwarae heddiw, yw ni'n mynd i cael tro yn chwarae carreg papur siswrn. Mae hwn yn gêm mae pawb wedi bod yn chwarae eriod, a fi'n gobeithio, os nad ydych chi'n gyfarwydd gyda rheolau, bod ni wedi gallu esbonio nhw nawr. Felly cofiwch papur gyda'ch llaw yn fflat, carreg gyda'ch dwrn, a siswrn gyda'ch dwylo fo hwnna, iawn? Be ni'n mynd i wneud, yw ni'n mynd i chwarae un gêm enfawr o carreg papur siswrn gyda'n gilydd. Chi'n mynd i pawb mynd i fod yn chwarae yn erbyn fi, iawn? Be ni'n mynd i wneud, yw bydda i'n gweud carreg, papur, siswrn, dangoswch. Ac ar y pryd yna, dwi'n moyn i pob un ohonoch chi i ddangos na lle carreg, papur neu siswrn. Os mae camerau chi'n mlaen, gret. Os na, bych chi'n gwybod beth o'ch ateb, iawn. Ac felly cofiwch hwnna. Ar y Dyn ni'n diwedd gweud bod ni'n chwarae 2 rownd falle Efa, felly os gwn ni pawb i sefyll ar eu pen nhw, os da chi'n ennill yn erbyn Efa, gwch chi aros yn sefyll ar diwedd y rownd, ond os da chi'n colli, rhaid chi eistedd lawr. Os da chi'n gyfartal, gwch chi aros yn sefyll hefyd falle, ie? Ie, please. Right o, dwi'n mynd i fod o sathau gyda ti hefyd, ffwrdd â ni. Ie, pan barod, oce. Ni'n mynd i fynd. Carreg, papur, siswrn, dangoswch. Mae da fi papur. Hyw, ti wedi curo fi? Da iawn. O, dwi dal yn y gêm felly, da iawn, gwych. Pwy os mae da chi papur neu os mae da chi siswrn, chi gallu aros yn sefyll, iawn. Da Ond os iawn. mae da chi carreg, feddwch lawr os gwelwch hwnna, iawn. Dwi dal Ni'n mynd i yn fynd y gêm. eto. Garad, carreg, papur, siswrn, dangoswch. Mae da fi carreg tro hwn, hyw. Ti wedi curo fi eto. Thomas, da iawn. Pobl arall yn iste, dyna ni fel na mai. Felly os mae da chi carreg, neu os mae da chi papur, aroswch yn sefyll. Ni'n mynd i chwarae unwaith to, iawn. Ni'n mynd i fynd. Carreg, papur, siswrn, dangoswch. Da fi siswrn tro yma. Thomas a Hyw, chi'n curo fi'r ddoi dro. Da iawn chi, da iawn chi. Felly, tybed beth mae pawb wedi bod yn ateb yn yr ysgolion lleol, oce? Wel, pob math o atebion Efa, mae papur, carreg a siswrn yna lot fawr. Good, wel dyna ni'n disgwyl yn dyfa. Ond fi'n mynd i ofyn chi nawr yn bach o help. Mae gen i 2 darn o bapur yma. I pob un gyda naill ai dwrn ar gyfer carreg, siswrn neu papur, iawn. A be ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i ddewis rhain ar hap, yn llwyr ar hap. Felly dewiswch rhif rhwng 1 a 3 a rowch yn y chat i fi, iawn, a bydd Hyw yn gallu rhoi gwybod i fi pa cerdyn ni'n dewis. Reit te. Fi'n siafflo nhw yn mwyn wneud nhw ar hap, iawn. Ie, dwi'n cadw llygad fan hyn. O, mae'r negesion yn hedfan i fewn. Ond, swn i'n dweud, mewn ffordd hanner mathemategol falle, dwi'n mynd i amcangyfri bod fi'n gweld mwy o 2, y rhif 2 neu unrhyw beth arall. 2, reit yn y canol, hyfryd, oce. Ie. Cymryd hwnna un ochr. Be fi'n mynd i wneud nawr? Fi'n mynd i ofyn am Thomas yn bach o help. Felly mae Thomas yn ddysgwr Cymraeg. Mae fe nawr ei enw. A be mae Thomas mynd i wneud, yw mae fe'n mynd i edrych i ffwrdd y camera. Going to look away from the camera. Diolch, Thomas. A be fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i ddangos chi beth sy'n ar y cerdyn yma. A be ni wedyn fel un criw mawr yn chwarae yn erbyn Thomas, iawn? So beth sy'n da ni? Yr ail cerdyn. Dyma oedd e. Pawb yn gweld e? Pawb yn cofio beth yw e? Gweld o, diolch Efa. Hyfryd. Okay, mae fe'n gydd nawr. A be ni'n mynd i wneud, Thomas? Os mae fe'n clywed ni? Lyflu, diolch yn fawr. Okay, ni'n mynd i chwarae eto. A Hyw, ti'n bol am fod champion i'r ysgolion i gyd, please? Felly, ar 3, ar y dangoswch, ti'n bol yn dangos beth oedd ar y cerdyn yna i ni. Reit o. Iawn. So ni'n mynd i fynd, fi'n ni'n gwneud carreg, papur, siswrn eto, iawn? Okay. A carreg, papur, siswrn, dangoswch. Siswrn, da iawn, oce. Ni'n mynd i wneud unwaith to. Pawb i ddewis rhif ar hap, ar owch yn y chat. Once more, Thomas. Reit te. Be da ni'n mynd i gymryd? 1, 2 neu 3, helpwch fi gynulleidfa. Maen nhw'n cael eu cymysgu. Felly bod yn mynd i fod yn llwyr ar hap, iawn, be bynnag chi'n dewis. O, mae'n eitha cyfartal rhwng 1 a 3, ond dwi'n mynd i ddweud mai 3 dwi wedi gweld fwyaf tro yma, Efa. 3. 1, 2, 3. Na chi. Lyflu, oce. Trw yma, mae da ni. Pam gweld e? Pam gweld beth ni'n chwarae? Dwi'n neud yr un peth eto te, fi sy'n cynrychioli'r tîm. Please, os gwelwch yn dda. Felly, Thomas? Barod? Okay. Ni'n mynd i fynd. Carreg, papur, siswrn, dangoswch. Siswrn, a na mae Hyw di ennill. Da iawn. Felly, tybed ydych chi'n sylwi beth oedd yn wahanol
pan o'n i'n chwarae gyda'r cerdiau, neu i gymharu gyda pan o'n i'n chwarae gyda chi yn yr ysgolion. Iawn? Pan o'n i'n chwarae gyda chi, pan o'n chwarae Caerdydd Papur Siswrn yn gyffredinol, ni'n licio meddwl am dulliau i ennill y gemau'n well, ie? Ni'n trio meddwl am ffyrdd i giro ein gilydd mwyn ennill. Ond mae'r gêm Caerdydd Papur Siswrn yn llwyr ar hap. Does dim rhesymeg dros pa cerdyn ni'n mynd i ddewis, gan fod eu tebygolrwydd nhw'n cael ei ddewis union yr un peth, iawn? Felly, beth ddigwyddodd fyna pan o'n i'n defnyddio cerdiau a Huw yn chwarae? Oedd e'n golygu pan oedd Huw yn dangos ei cerdyn oedd e'n chwarae'n llwyr ar hap, ac chwarae ar hap yw'r strategaeth gorau i ennill Caerdydd Papur Siswrn. Iawn? Cadwch hwnna yn y cof. Mae cwestiwn dy fi cyn i symud ymlaen yn rili gloi. Ydy rhywun gallu meddwl beth yw'r tebygolrwydd o ennill Caerdydd Papur Siswrn? Ydy e'n 1 mewn 4 chwarter? Ydy e'n 1 mewn 3 trydydd? Ydy e'n hanner 1 mewn 2? Unrhyw syniadau, rwch nhw'n y chat i fi iawn, a bydd Huw yn gweithio fi. Beth ni'n credu? Mae yna lot o dreian, a dwi wedi gweld hanner hefyd. Diddorol. Ond jyst i fod yn glir, tra dwi'n gweld yr atebion yn hedfan i fewn efa, felly does na ddim strategaeth delfrydol mwyn trio ennill Caerdydd Papur Siswrn. Mae rhaid chi just trio unrhyw ateb ar hap, neu'r gair Saesneg ar hap ydi random. Random. Yeah. Wel, y strategaeth gorau yw chwarae ar hap. Yn aml iawn, dyn ni ddim yn cofio, mae bod ar hap yn strategaeth yn ei hun. Felly, ffordd gorau yw peidio cymryd unrhyw strategaeth o gwbl a just chwaraewch fel ych chi moyn. Peidio gorfeddwl o, mae'n siŵr. Peidio gorfeddwl. Na chi. Reit, wel, dwi'n meddwl bod gennym ni lot o hanner yn dod i fewn, ond yr ateb mwyaf poblogaidd ydy treian. 1 mewn 3. A dwi'n siŵr bod pobl yn meddwl hynny achos bod yna 3 opsiwn. Caerdydd Papur Siswrn. Ydy hynny'n gywir te, Efa? Yn anffodus nac ydych. Mae rhain sy'n gweud hanner yn gywir. Ein ni'n gywir i weid mae'r tebygolrwydd o dewis Caerdydd Papur neu Siswrn yn treian, gan bod 1 opsiwn mewn 3. Ond pan ni'n chwarae, dim ond 2 opsiwn sydd, naill ai, papur a carreg, Siswrn a papur ac yn y blaen, dim ond 2 opsiwn sydd. Felly tebygolrwydd o ennill yw 1 mewn 2. Iawn? Sef hanner. Cadwch hwnna'n y cof, iawn? Ie, mae yna gwiz, cofiwch ar ddiwedd y sesiwn, os gobeithio fyna amser. Ond ie, mae hynna'n rhywbeth pwysig i gofio ar gyfer y cwiz, felly diolch Efa, sori am amharu. Ddim problem, ni'n mynd i symud ymlaen nawr i un o'n hoff gemau i chwarae gyda'n ysgolion, sef y siocled gwenwynig. Pwy yma sy'n licio siocled? Fi'n licio siocled? Fi'n gobeithio bod pob un ohoni'n licio siocled. Ond be ni ddim yn licio yn y gêm yma yw'r siocled wenwynig sydd ar y gwaelod. Chi'n gweld yr un melyn yna sydd gyda'r croes arno fe. Be ni'n trio wneud yn y gêm yma yw peidio cael y siocled gwenwynig, iawn? Be sy'n digwydd? Ni'n mynd i fod yn chwarae un chwaraewr yn erbyn y llall, felly Huw, ti'n bod yn chwarae yn erbyn fi? Ydw, dwi'n hapus iawn i wneud. Hyfryd. A be ni'n mynd i wneud yw mae pob chwaraewr mynd i cymryd rhwng 1 a 3 darn o siocled. Efallai beth y syniad gorau, Huw, yw os ni'n gofyn i'r ysgolion dewis rhif rhwng 1 a 3 unwaith eto, rhowch yn y chat, a wedyn bydd Huw yn cymryd tro yn dewis pa rhif sy'n dod lan fwyaf tebygol, iawn? Right, okay. Nawr wneud enghraifft yn gyntaf. Wneud enghraifft gyda Thomas, os mae'n iawn. A wedyn wneud ddod yn ôl at ti Huw, a wneud ni'n chwarae gêm gyda pawb, iawn? Right, ffwrdd â ni. So, Thomas, ti'n mynd chwarae'n gyntaf neu'n ail? Do you want to go first or second? First, if you don't mind. First, okay. Faint o barau siocled? How many bars of chocolate would you like to be taken? 2. 2. 1, 2. Ti be, fi ddim yn rhy llyglydd, so fi'n mynd i gymryd 1 bar o siocled. Tri. 1, 2, 3. Ti be fi actually yn eitha llwglyd nawr, gan bod yn amser cynno, fi ddim quite i bita lot o, so fi'n mynd i gymryd 3 tro hyn. 1. 1 mae Thomas mynd i gymryd, a ti be, fi ddim yn llawn o cynno eto, felly fi'n mynd i gymryd 3. A beth sy'n digwydd? Mae gan Thomas y siocled wenwynig. O na! Felly dyna ni mae'n trio peidio cael ei ddigwydd, iawn. Dyna yw gôl y gêm. Felly Huw, fi'n mynd i chwarae erbyn ti tro hyn. Right,
Helpwch fi te, plis, gynulleidfa. Dwi'n gweld chi'n gyrru eich atebion. Gyrwch nhw fewn full speed. Y cwestiwn cyntaf sydd gennau, ydych chi'n mynd yn gyntaf neu'n ail? Rwan te. Gai i fynd gynta, plis. Yn gyntaf, hyfryd. Faint o fariau siocled licio di gymryd? Yr ateb poblogaidd ar hyn o bryd ydy 2. Dwi'n mynd i gymryd 2. 2. Chi'n mynd i cymryd 2, Ti be, fi'n mynd i gymryd 3 fi'n credu am nawr. Reit o. Na i gymryd... Be da ni'n feddwl? Mae rhywun wedi 4, ond di ni ddim yn opsiwn dwi on. Mae'n ffordd 1 i 3, boes. Nw'n ni gymryd 3 tro ma te. Dwi'n gweld lot o 3 yn cael ei awgrymu. Chi'n llwglyd iawn, boes. Ti be, dwi ddim yn mor llwglyd nawr, fi ddim yn mynd i gymryd 1, fi'n credu. A na i gymryd yr ateb mwy o poblogaidd sy'n ni'n dweud ydy 1 ar hyn o bryd. 1, Ond beth sy'n digwydd yma, boes? Mae modd i fi gymryd 3 nag oes e, a fi ddim moyn cael fy ngadael gyda siocled wenwynig. Felly fi'n mynd i gymryd 3 a gadael ti gyda'r 1 wenwynig eto. Mae Efan feistr ar y gêm yma. Be ydy'r gyfrinach? Beth yw'r cyfrinach? Dyna fi moyn i chi fod yn meddwl am, boes, iawn. Ni'n mynd i chwarae unwaith to. Ond tro hyn, fi newid siap y gêm ti'n bach, a fi really moyn i chi feddwl am beth sy'n digwydd pob tro ni'n chwarae, iawn. Felly, fi'n mynd i fynd yn gyntaf tro hyn, a am nawr fi'n mynd i cymryd 1 baren o siocled. Iawn te. Faint da ni'n mynd i gymryd tro yma? Da ni'n mynd i gymryd 3. Dwi'n gweld lot ono fo, Efa. Gwn i gymryd 3, please. 3, hyfryd. Fi ddim yn mynd i gymryd 1, fi'n credu. A da ni yn mynd i gymryd, dwi'n gweld 2 yn aml tro yma. 2, please. 2. Fi'n mynd i matcho chi fyna, fi'n mynd i cymryd 2 hefyd, fi'n credu. Beth sy'n... Wyt ti'n llwyddo i wneud yr colofnau ddiflannu bob tro? Tybed os oes yna rhywbeth i hynny? Ta waith, dwi'n mynd i symud ymlaen a dwi'n gweld lot o blant yn awgrymu 2 eto. 2. Wel, unwaith eto, boes, beth sydd wedi digwydd? Mae modd i fi gymryd 2 hunain, a fi wedi ennill unwaith to. Oedd Hugh llygad ei le cwbl o funudau yn ôl yn gweud, unwaith ni'n cyrraedd y colofn yma, o'n ni wedi ennill. Meddyliwch am eiliad, a wedynwch ateb yn y chat os gallu meddwl am un o'r syniadau. Pam ydw i yn barod wedi ennill erbyn i ni cyrraedd y golofn olaf yma? Be sydd wedi digwydd sy'n golygu mae modd i fi ennill nawr bod wedi cyrraedd y colofn olaf? Unrhyw syniadau? Pam bod Efa wedi ennill yn barod ar y rhan yma? Mae rhywun yn awgrymu oherwydd bod o ar hap? Mae rhywun arall yn awgrymu oherwydd mae ti sydd wedi mynd cynta, Efa. Wel, bosib. Rhywun arall yn dweud achos bod ti wedi cymryd 1 i ddechrau. Ac achos mae ti sydd wedi dechrau, mae hwnna yn ateb poblogaidd achos mae ti oedd yn mynd gynta. Tybed os di hynny'n rhywbeth i wneud ar beth. Ond cofiwch chi, fi ath yn ail y 2 tro gyntaf hefyd. Felly weithiau mae hwnna'n wir ydy, cewch meddwl, meddylwch am y colofn olaf yma'n unig, fi sy'n gyntaf nawr, felly Hugh sy'n cymryd... Mae rhywun arall fanna wedyn Efa'n dweud, be bynnag mae Hugh yn wneud, dwi ti methu cymryd mwy na 3, felly dwi ti mewn trwbl be bynnag wneud i os wyt ti'n cyrraedd y golofn yma yn yr achos yna. Yn union, a dyna union o'n i moyn i chi sylwi, iawn boes. Unwaith fi'n cymryd y siocled cyntaf yna, mae pob un o'r colofnau yna yn barod yn wenwynig. Oherwydd beth sydd wedi digwydd yw mae gen i rheolaeth dros gêm. Pa bynnag nifer mae Hugh yn cymryd rhwng 1 i 3, dim ond bod fi'n gorffen y colofn yna, fi dal mewn rheolaeth erbyn i gyrraedd y ail colofn a'r colofn ola i adael Hugh gyda'r baren o siocled wenwynig, iawn? So ni'n mynd i chwarae eto. Fi'n mynd i'r opsiwn i chi. Y gamp ydy, Efa, jyst i fi fod yn glir, achos dwi eisiau trio ennill, ydy trio bod yr un i gael gwared o'r un ola ym mhob colofn, ie? Ie. Right, iawn. Gai i fi'n gyntaf tro yma, Efa? Gallech. Gen i weld mae'n ei gwahaniaeth. Right, dwi'n mynd i gymryd 1 te, os gwelwch yn dda. Chi'n gweld y cyfrinachau nawr, chi'n gweld? Dim problem. Fi'n mynd i gymryd 1 hefyd, fi'n credu. Right, wel, mwyn clirio'r golofn yna te, dwi'n mynd i gymryd 3.
Achos dwi eisiau gorffen y golofn yn dydw a mynd dim pellach na hynna. Iawn, dwi'n Yn deall. union, oce. Felly, fi'n mynd i gymryd 2. Be sy'n eisiau Hugh cymryd nawr? Rowch yn y chat, boys. Ie, Be faint sy'n o eisiau Hugh fariau cymryd? siocled troma tybed? Os da ni eisiau gorffen y golofn a bod mewn rheolaeth o'r gêm, ie, mae rhywun yn deud bod Hugh a rheolaeth dros y gêm rwan oherwydd hyn. A dwi yn gweld lot yn awgrymu 2, felly dwi yn mynd i gymryd 2 os gwelwch yn dda Efa, mwyn clirio'r golofn yna. Mae 2 yn perffaith gywir, oherwydd nawr, sdim ot, os fi'n cymryd 1, 2 neu 3 barn o siocled, mae Hugh gallu gorffen y colofn a gadael fi gyda'r siocled gwenwynig, yn dyfe. Os fi'n cymryd 1 barn o siocled, gall Hugh cymryd faint? Faint o rei dwi'n mynd i gymryd te? 3 wrth gwrs, ynddi? Mae yna 3 ar ôl a dwi ddim eisiau'r siocled gwynunig, felly dwi'n mynd i gymryd 3 barn o siocled. Diolch Efa. Union. Os o'n i'n cymryd 2 barn, gall Hugh hefyd cymryd 2 barn, neu os fi'n cymryd y 3 ola, gyd sy'n eisiau Hugh cymryd yw 1, a fi wedi cael fy ngadael gyda'r siocled gwenwynig. Mae'r gêm yma yn really bwysig, fel chi'n gweud, oedd rhywun wedi gweud gynharach, i fynd yn gyntaf. Oherwydd os chi'n mynd yn gyntaf, ych chi'n cymryd rheolaeth o'r gêm cyfan. Iawn? Iawn, oce. Diolch Efa. I mi symud ymlaen i'r Reit, gêm ola. siocled gwynunig. Falle fyddwn ni'n holi wrth ysgolion i chwarae'r gêm yna yn ei hamser ei hunain wedyn te, yn ystod amser chwarae, neu falle bod chi eisiau chwarae yn erbyn aelod o'ch teulu chi ar ôl mynd adre, a peidiwch ar rhannu'r gyfrinach mwyn i chi gael ennill bob tro yna. Yn union, Reit te, a dyna ta pan waith. mae'n ni'n feistr ar y gemau yma, gan bod neb yn gwybod y cyfrinachau i gyd, iawn? Ni'n mynd i symud ymlaen i'r gêm ola, sef y darten, a fi'n mynd i obeithio bod bach o technoleg yn helpu yn y gyntaf. Fi moyn esbonio beth sy'n digwydd. Mae gennym ni cylch, 2 gylch, gyda 15 darn ynddo fe. A mae'r siapau gyd chi'n gweld ar y sgrin yn ffitio i faint o lefydd sydd yn y cylch, iawn? A be ni moyn wneud yw ni moyn i chi trio llenwi'ch cylch yn defnyddio'r siapau yma. Er enghraifft, os o'n i'n dewis 9, 2 a 4, mae 2 adio 9 adio 4 yn gwneud 15, iawn? A dyna ni moyn i chi drio gwneud yn chwarae'r gêm yma. Fi'n credu Hugh, mae gan rai o'r ysgolion, mae rhaid cael ei hala mas iddo chi yn barod, ond ni'n mynd i chwarae fe gyda fi, so fi'n mynd i fod yn champion drosto chi, iawn? Os fi'n Ie, gallu dim problem. Ond ie, cael do, y mae hwn technoleg wedi, gweithio. mae hwn wedi cael ei yrru at ysgolion, ond peidiwch y poeni os da chi heb argraffio, achos mae posib gwneud eto ar ôl y sesiwn yn dydy. Felly, os da chi'n gallu gwneud, gwych, os dim, peidiwch y poeni. Felly, be fi'n mynd i wneud nawr, fi'n moyn, ydw i'n moyn stopo rhannu, ydw i? Ie, os neud i te, a nhw'n ni weld o ar y sgrin arall o bosib. Gobeithio. Un eiliad dwi. Oce. Ydy pawb yn gweld y siapau yma sy'n ar y sgrin? Dim eto, da ni dal... O, mae o'n dechrau newid rwan. Mae'n dechrau newid? Dio ddim cweit di wneud i fi. O, da ni bron yna. A ti'n gwybod beth, dwi'n mynd i newid y gosodiadau yn y cefndir Efa, fel bod ni'n gallu gweld hwnnw yn neis ac yn fawr. Felly, na i dynnu hwnna i ffwrdd. A hwn. Ac yr un oddi arna i. Hyfryd. Diolch yn fawr i chi, Hugh. Iawn. Oce, mae pawb yn gweld y sgrin sy'n gen i yma nawr, iawn? Felly mae da ni siapau fel hwn. Mae da ni siapau sy'n gweud 5 ac 1, a fel chi'n gallu gweld, maen nhw'n ffito'n berffaith at ei gilydd. A mae gen i 2 cylch, neu 2 gylch falle. A ni moyn trio llenwi'r cylchoedd, ond defnyddio yr un nifer o siapau. Felly Hugh, actually, na, am eiliad, fi'n mynd i ofyn Thomas. Thomas, ti'n mynd chwarae yn erbyn fi? I'm happy to play against me for one. For the Absolutely. practice game. Lovely, okay. So be ni'n mynd i wneud yw fi a Thomas mynd i chwarae yn erbyn ein gilydd a trio dewis darnau o siapau i chwarae a curo pwy sy'n mynd i llenwi eu cylch nhw'n gyntaf, iawn? So, Thomas, I'm going to go first. And I'm going to be orange. A fi'n mynd i cymryd 5. Now. Naw. Neu mae 9. Hyfryd, oce. Fi'n mynd i gymryd... 6. Pedwar.
4. Oh gosh, okay. Fi bach yn sôn nawr, boys, oherwydd o'n ni moyn 4 i creu 15, ond yn lle, fi'n mynd i gymryd 3. Ooh. 2. 2, a mae Thomas wedi ffrwyddo llenwi ei cylch cyn fi. Felly, da iawn, Thomas. Mae Thomas wedi ennill y gêm. Iawn. Bendigedig. Bendigedig, yn union. So, fi'n mynd i chwarae to. A be fi'n mynd i ofyn nawr, rhowch rhifau yn y chat. Mae da ni gwerthoedd rhwng 1 a 9. Iawn. Rhowch rhif yn y chat a Hugh. Fi'n mynd i chwarae erbyn ti. A fi'n mynd i gofyn i ti i roi wybod faint o siap, faint o niferoedd o siap chi Na chi, iawn. Felly, helpwch fi os gwelwch yn dda, tîm. Pwy sy'n mynd gyntaf, Efa? Ewch chi yn gyntaf trwy hyn. OK, un rhif ar y tro te, please. Pa rhif dwi'n mynd i weld fwyaf? Dwi'n gweld lot o blant yn awgrymu 9. Dwi'n meddwl bod hynny'n beth doeth i ddechrau fo. Falle bod o'n llenwi'r cylch yn gyflym yn dydi. Mae hwnna yn wir, ond ti be? Fi'n mynd i gymryd 6 yn credu. Tybed pam? Tybed pam? Reit, dydy 6 ddim ar gael mwyn cyrraedd 15. Felly be dylwn ni gymryd nesaf tybed? Mae 7 a 8 yn golygu bod ni'n gorlenwi'r cylch, dydy? Mae rai ni wneud yn siŵr bod ni'n glanio ar 15 yn union. Dwi'n gweld y rhif 4 yn ymddangos lot, felly gymryd ni 4 os gwelwch dda. Ia, 4. Nawr. So mae gen i 6. Dwi'n mynd i gymryd. Beth ydw i'n mynd i gymryd? Fi'n mynd i gymryd. Na, fi'n mynd i gymryd 7. Fysa cymryd yr un nes di bigo fyny gyntaf yn speitlyd iawn, Efa. Pa un da ni'n mynd i gymryd te? Be sydd ar ôl, boes? Dwi'n meddwl bod ni wedi gweld y gamp. Da ni'n mynd i gymryd y rhif 2 os gwelwch yn dda, Fi'n mynd i gymryd 2. Ti'n gweld, nes i adael chi ennill, iawn? Na, da iawn chi. Felly bod ei 15 yma, a beth oedd eisiau arna i, oedd eisiau 2 arna i hefyd, nag oedd e? Oce. Ni'n mynd i chwarae unwaith to. A na i ddangos chi wedyn beth yw'r cyfrinach i ennill y gêm yma hefyd, iawn? Felly, a fi'n gyntaf tro hyn, a fi'n mynd i ddewis 5. Iawn, beth da ni'n mynd i gymryd? Dwi'n gweld 4 yn ymddangos lot. 4, please. 4, hyfryd, oce. 4 fyna. Fi'n mynd i gymryd 6. Iawn te, beth da ni eisiau gymryd? Na i adael i bawb gael cyfle. Dwi'n gweld 6 yn ymddangos dipyn. Nw'n ni fynd am 6. Mae 6 wedi mynd ynddo. Rhaid ni fynd am... dwi'n gweld 7 yn ymddangos dipyn te. 7 os gwelwch y dda. 7, oce. So 7 cymryd fyna. Fi'n mynd i gymryd 3. Rhif 3. Reit, beth da ni'n mynd i gymryd nesaf te? Dwi'n gweld 3 yn ymddangos dipyn, felly gymryd ni... mae 3 wedi mynd ynddo. Mae 3 wedi mynd gan Efa. Sorry, boys, fi wedi cymryd yn barod. Dwi'n meddwl bod ni mewn trwbl fan hyn. Edrych fel e. Be sydd eisiau? Faint sydd dan ni ar ôl, boys? Faint llefydd sydd dan ni ar ôl? 4 lle ar ôl, felly... A oes yna unrhyw un o'r rhain sy'n mynd i adio i wneud 4? Oes na gyfuniad yna mwyn creu 4? Dwi'n meddwl bod yna. Mae 9 ac 8 yn ormod, a mae 1 a 2 yn gwneud 3, yn dydy. Felly, dwi'n awgrymu bod ni'n cymryd 1, a dwi'n cael yr awgrym yna lot yn y sgwrs hefyd, Efa. Felly, da ni'n mynd i gymryd 1 os gwelwch yn dda. Chi'n deall y gêm. Wel, da iawn chi, oherwydd nawr, dwi'n methu llenwi'n cylch chi. Ond, dydych chi methu llenwi'ch cylch chi chwaith. Felly, mae'r ddau o'n wedi colli. Oh my gosh, oce. Felly, fi'n mynd i stopo hwnna o'r meiliad, a byddai'n dod nôl iddo fe mewn bach. Ond gaf fi jyst dod nôl i rhannu'n sgrin y meiliad, os mae hwnna'n bolon gweithio. Yndi. Nawr, oedd na un y rheol o'n i heb ychwanegu i'r gêm yma, sef fel arfer, ni dim ond yn chwarae'r gêm, dim ond trio cymryd 2 darn os ydyn ni gallu, iawn?
Does dim rhaid, ond mae modd ennill y gêm gyda dim ond 3 darn. Chi'n gweld yn sgrin I nawr? Da ni'n gweld y sgrin. Ynden. Hyfryd. Fi'n mynd I symleiddio'r gêm yma lawr I gêm cyfarwydd iawn I bob un ohonyn ni. Bydd rai ohonoch chi'n galw e'n tic-tac-toe, neu bydd lot ohonyn ni'n galw e'n noughts and crosses, neu mae'n fi'n siŵr, os yna unrhyw enwau Cymraeg i'r gêm yna hefyd, bosib iawn. Ond bosib iawn bod yna. Noughts and crosses dwi'n nabod o, ond na chi. A fe na. Felly fi'n mynd I symleiddio fe I gêm sy'n edrych yn eitha tebyg I noughts and crosses. Ond beth chi'n sylwi yma, mae pob un o'r rhesi a'r colofnau yma yn adio I wneud 15. Felly, os ni'n edrych nawr, chi'n gweld yn llygodau ni bach ar y sgrin? Ynden. Hyfryd. Os ni'n edrych ar y colof yn cyntaf yma, mae da ni 2, adio 9, adio 4. A be mae hwnna'n adio I wneud? 2, 9, 5, ie, 15. 15 yn dyfe. Pan mae 2 adio 9 yn gwneud 11, 11, a mae 11 adio 4 yn gwneud 15. Oh my gosh, okay. A wedyn, os ni'n edrych ar pob un o'r colofnau arall hefyd, bod yn, gallwn ni edrych ar mynd yn croes llinell yma hefyd, 4, 5 a 6. Felly, dyma tasgu chi'n neud nawr pan chi'n ysgol yn defnyddio'r gemau sydd gennych chi, iawn? Yn cofio am y gêm yma, yn cofio am y tic-tac-toe gyda'r llinellau'r colofnau sy'n adio I 15, fi moyn chi trio cael go I weld ydych chi gallu ennill y gêm pob tro yn defnyddio hwn. Felly yn trio gweld beth yw'r opsiynau gwahanol I ennill gyda 3 darn yn unig. Iawn? Dyna yw her am yr wythnos nesaf. Fi'n ymwybodol amser, felly ni'n mynd I symud ymlaen i'r Cahoot I orffen. Wel, falle be nawn ni ydi gorffen efo'r Cahoot, Efa, os di'n ni'n iawn. Ti'n fodlon mynd mlaen i'r sgrin nesaf? Galla. A dyna ni, felly, da ni wedi cael cyflwyniad I 2 gêm fan'na, yndo? Ble mae Efa wedi rhoi'r gyfrinach I chi, neu wedi gweithio'r gyfrinach allan, os oes na un I gael, achos dim pob gêm sydd â cyfrinach perffaith mwyn ennill na chi. Ar ôl y sesiwn yma, fedrwch chi fynd fewn i'ch ffeiliau yn y tîm ar gyfer Cyfrinachau Curo, a mae yna ddogfen yn fan'na yn egluro be fedrwch chi wneud ar ôl y sesiwn, yr heriau ychwanegol mae Efa wedi cyflwyno rwan yn gyflym, ond hefyd mae yna gyfle I fynd nôl a chwarae'r cwis Cahoot unwaith eto. Cwbl sydd gen I wneud ydy deud diolch yn fawr iawn wrth Efa ac I Dr Thomas Woolley am ymuno fy ni heddiw, a dwi'n edrych ymlaen at wythnos nesaf I weld sut ydych chi'n mynd I helpu fi ennill pob gêm ar wyneb y ddaear erbyn diwedd y modiwl yma, gobeithio Efa. Ond dyna ni am y tro, nawn ni weld chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr pawb, joiwch gyda'ch gemau. Hwyl am y tro, ta-ta.